Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kita berdua di Yan King Channel. Jangan lupa dukung terus channel ini agar anak-anak jalanan tetap semangat menghibur Anda. Satu buat bang untuk Anda tentunya. Aku bukan jodohnya dari pernah Triswa. bosen ya. Betul, jangan suka bosan lihat anak-anak jalanan. Kau pergi tinggalkan aku. Terlambat sudah, kini kau telah menemukan dia, seseorang yang mampu membuatku bahagia. Ikhlas kau bersandarnya, aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya, bahagiakan dia, kau sayangi dia sepertiku. Akan ku terima dengan lapang dada, aku bukan jodohnya. Kan ku terima dengan lapang dada, aku bukan jodohnya. Oke, terima kasih. Itu dia, aku bukan jodohnya dari Triswa.